rang mankha na. Norokno, norok aswk 1, 2, 3 lakh rang bai da norok chini Tiprasa norokno je naiwi entertain. Yes, tini teisa video kwtal o malai phika, khe tini video norok jotono saimano tabuk chini Tripura o taisa vote gana, TTAADC ni vote. Hinkhe obono twi baksa video khainai creator rok BJP no kaham phunukna bagwi sponsor khalaimani jat nangwi tongo. Abono twi chini da Rahul tamoni sai khwnarkha, hari bini khuktwi khwnalayan. Jotono phung kaham. Hinkhe norokno kaisa kok share khaina ma phaikha. O koyekdin tam choli tong, wng tong jorani kok norokno ma sajinai ang. Khoroksa khoroknwi chini influencer rok hinwi Tripura sinijak tongnai, social media influencer hinwi sinijak tongnai. Borok belai kheno rangni lub bai chini bubagrano directly saya phano indirectly hamya khiklai, indirectly chini Tipra Motha, chini bubagra, chini Tiprasani hamkrai party, chini Tipra Mothano borok swklwgwi kok sai tongkha, BJP no tisai sai tongkha. Ang sana muchung direct mung kai Singli, Christina, Nadusa, Rungthangti. Ang norokno sana muchungo, norok 50,000, 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh rang mankha na. Norokno, norok aswk 1, 2, 3 lakh rang bai da norok chini Tiprasa norokno je naiwi entertain nai, norokno je nai Tiprasa swrwngnai, nwng je viewers rokno norok misguide khaisinai hai da? Ha? Norokno bo bui tabuk kwbangma naio. Norokno bui kwbangma nai swrwngo, norok bisingtwi thikno norok entertain khaio, chwng naio, norok music video khaio, norok bisingtwi bui kwbangma swrwngma mano. Norok 1, 2, 3 lakh rang bai norok misguide khaisinai hai da? Ha? Norok 1, 2, 3, 4 lakh rang BJP ni sponsor khai, norok BJP ni government kaham saka, triple engine government ma phainai ADC o, hai ma phainai next o teisa o government nango chwng, o government amtwi development khaikha, ha? Tam development khaijaka norok, tam development khaijaka sari, ha? Jephuru norok lama o romphre jagano, jephuru norok lama o ri soton jagano, ha? Jephuru norok lama twi laithang phuru siri khok jagano, jephuru nokni norok sak sak safe feel khai glak, norok amtwi wngya khuna, aphuru norok sai manai, aphuru nong bagwi sab justice sanai, BJP Manik Saha nong bagwi aphuru justice sanai, Bikash Debbarma, Bipin Debbarma, Rebati Debbarma nong bagwi aphuru justice sanai hai da, norok tei 1, 2, 3 lakh rang bai norok Tiprasa rokno misguide khai tongo ha. Norok a rang bo hao tongwi chai thanai, norok tabuk nok bara tong tono Agartala o, ha? 10, 15, 20 hajar, ri kaham kaham kan tongo, norok Polo Tower thango, hotel thango, guri o, ha? Norok ki, norok o rang sara jibon chai thang manai, norok o rang tongma bai ki norok Agartala romphre jak lak, la jaga jaga romphre jak lak, amo tam, tam nong tam guarantee tong, aphuru nong bagwi justice sab tam sab sanai. Norok misguide khai tongo chini Tiprasa no, ang norokno warning rwna muchungo, tei request bo khaina muchungo nongno, amtwi kahai wngwi tongkha hwnkhe. Norok buino onyo social media rokno bo, mane onyo social media influencer rokno norok arkhe logi ta sandi, nong logi ta twlangni, thik no nongni buma bupha BJP khai mano. Koi din BJP khai thanai? Ha se tonglak. Roman script se mangraya kho chwng, land right se kwrwi kho, direct funding se kwrwi kho. Norok bo ha o tongwi thanai? Nini muchungma kok no se chwng chini swina muchungmani script bai swimaya kho, ha? Norok khe abar mwtwi khaikha BJP, mwtwi develop khaikha, hai khaikha, lama khaikha, school khaikha, sana kok se kwrwi kha, ha? Next o triple engine government nango rok hinwi norok sai tongo, ha? Norok kisa phano lasiya da, nong sak lasima kwrwi da, ha? Norok asa sak sakno chwng rang lub hwnwi norok phunukma kwlai kha, kisa phano lasiya norok, ha? Norok ang mwkhangno lama o huperwi, lama o huperwi, kisa phano lasima kwrwi, norok jesa phano BJP no vote rwi tongdi, support khai tongdi, norok Tiprasa rokno misguide ta khaidi, norokno nai swrwngnai borok kwbangma tongo, norok borokno misguide ta khaidi, norok 1, 2, 3 lakh rang ma bai, bujikha, norok aro sponsor hinwi swi rwma bai wngya bwle, bui to joto kok amo sponsor hinwi bujiya bwle, chwng ki bubagrani yago rang manwi, nong theke teibo popular sinijak, music direction da swkang song, teibo kwbangma borok tongo, ang aswk mung naliya, borok ki bubagrani yago rang manwi, chwng bubagrano support khai tongkhana, ha? Chwng bubagrano support khaio, chwng rang nangya, chwng khe dophano hamjago, chwng chini Tiprasa jatino hamjago, abagwi chwng chini Tiprasa ni je hamkrai hinwi chwng bono support khai kok sai tongo, chwng ki bubagrani yago rang lakh lakh nawi de chwng bono support khai, bubagrano support khai, Tipra Mothano support khai chwng kok sai tongo na, norok hai rang lobya, husiar na muchungo ang, husiar, husiar, o rang norok boro chawi thanai, o rang boro chawi thanai ana sari norok, norok ha se tonglak, boro a rang swbai norok guri tongthok tongwi thanai. Norokno ang sana muchungo, ekbar video khai khaikhe tei bar bar ta khaidi, please, ang nono request khaina muchungo, Tiprasa norok nugwi swrwngo, norok amtwi kahai bubagrano indirectly tola swklwgwi kok ta sadi, Tipra Motha Tiprasa tola swklwgwi kok ta sadi, BJP no saka tisai norok kok ta sadi, norok support khaikha khaya chupchap achugwi tongdi, norok Tiprasa no misguide ta khaidi, ang amswk sana muchungo nongno. Bubagra long live, Tipra Motha long live, Tiprasa long live, chwng jeske mano bubagrano 18 somari vote rwi 12 tarigo kwplai khaiwi, chwng jeske mano 17 tarik bijoy misil khainai, chwng bubagrano tisai rokha se chini Tiprasa hamkrai wngnai, dari dari hamkrai wngnai, dari dari chini manthai manthung, bubagra long live. Norok khna khna chini da Rahul tamoni sai khna kha, belai khe nangmani kok sai khna kha, rangni bagwi norok khe thango, chwng khe rangni bagwi je kaham no no chwng choice khainai, je kaham no no chwng support khainai hinwi sai khna rwkha. Hinkhe oboni yakulo chini Tripura hasteni chini ma'am Sharmila Debbarma, bo bo kaisa chini bwskangni vote no twi kok kwchar kha chini joto voter ya joto vote rwnai rokno, joto Tiprasa rokno tamoni kok kwchar kha hari chwng bini khuktwi khna nai. Hello everyone, khulumkha jotono. Ang kaisa event thana nai tongo, so aboni swkang kaisa norok bai kisa kok kwchana bai ma phaikha. Norok jotono sai mano, phainai 12 April o chini Autonomous District Council election wngnani thangwi tongo. So, chini o yasi kongsano bahai khe use khai khe bomtwi khe kaham wngwi mano uansugwi norok vote rilaijadi. And vote rinani wngkha chini constitutional right, Article 326 o swijak tongo Indian Constitution. So, ang vote riya phano mungsa wngya hinwi ta uansukdi, every vote count, every vote matters. So, jotono uansugwi vote rilaijadi. And one more thing, tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, before voting, we must think carefully, we should not be influenced blindly, but instead choose leader who genuinely work for the welfare of the people. Our goal should always be to stay in a safe and progressive zone where development is real and meaningful, not just promise. We must support leaders who work honestly for society, for our people, and especially encouraging young leaders who have vision, courage, and dedication. If we don't raise our voice and make the right choices today, we must lose our identity and direction tomorrow. Example rwna tei kaisa, norok market o kwbangma jephru rwchapmung mwsamung release wngphru kha thansani video phaikha hwnkhe amswk khe hamjago, tei quality kaham hinwi norok na bobo naithok, bobo naithokya, society ni bagwi bobo hamya hinwi norok music video no se norok differentiate khai mano hwnkha hwnkhe tini bwskangni election o tangwi chwng bomo kaham, bomo hamya no differentiate khaiya tong maya tongnai ba. So, tei tamo sanai, let's all come together, think wisely, and vote responsibly. Our vote is our voice, our voice is our power for our people, for our land, for our future. Let's stand strong as Tiprasa and make the right choice. Khulumkha. Swlainai, swlainai bo. Komornai, komornai. Chwng taklai komornai hwnma se bwle. Komor baijak. Oro rok swlainai, swlainai. Je swlainai, swlai tongbai di. Chwng swlaiya. Ang khe mati lorle wa, amar phutki lor tona si. Kebo kwrwi phano ang saichung andro se bagan mwrwk tongnai. Ora rok. Bui khele uko tongthai, tongthai eba seat swlai swlaiwi jan jani bumung khaina bagwi thanglaio. O ukulokni yongla rok tetro metro, o yongla o jama rokni ukulok ukulok iko election gana hwnkhe khoroksa khukchuk bagwi charijakna. Eba ang phaikha hwnkhe ang taklai kwplai wngkha hwnkhe nono nok riwano. Hwnkhe iko mwtwi riwano, loan riwano hinwi hino, imang naithodi. Thuyawi no imang nuk tongdi mora rok. O yongla gobengjwk masa to agi se bwswk buino mwtwi rina hai rina hai gus chalangkha. Bising yakhani video naiwi mungsa swk sakha ang khe proof ri rinai. Twi phonano, twi phonano nwng rang chamani hinwi bujiya gwja swlainai, swlainai. Tamno swlaina? Norok se swlailai thango, chwng swlaiya. Ang khikorok loriya oro tongnai, ang sajwkno andro se bagan mwrwgwi tongnai, norok je jaga phano thang tongbaidi. Norok swlainai hwnkhe bui swlaijak thangba. Lachina rwngya rok. Lachibaidi kisa. Tamo. Nokni tongmung chamung norok tongthai swlaijak thangphuru khe, nok tongthaino bui segwi norok abono norok khatunglai mwsalai bwle. Akhini buji su suji kisa kisa wnglaikha hwnkhe abo bektigoto sotrutano twi se swlailai dela. Norok tamo buji ukulok ukulok abo bareng bareng bareng. Achino khaju kuchuk kuchugo khaui mwsalai kisa swlainai swlainai bo. Komornai, komornai, chwng taklai komornai, komornai hinwi rwchaplaina ba mora rok bujimo kwrwi. Tini video o jora wngkha, next video malai phini, hwnkhe kuno chaya rok tongkha nakardi, next video malai. Tata.